Congress leader Rahul Gandhi yan Bharat Jodo Nya Yatra huai hot meka Assam Chief Minister in Guwahati khopui paltlang nga phalsak lo thu le Rahul Gandhi le Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma te inkara inbe na thu chi sang sang te video masalama kan soi lang to a 3 January ni somni pahnia Prime Minister Narendra Modi yan Ayodhya a Hindu Temple Ram Mandir hon thu po video masalama kan soi to bok Prime Minister Modi yan Ayodhya Ram Mandir hon ni hian rampuma Hindu mi puiten inhlan thar na hun le tongtrai na hun te an hmang hloma hemini hian Rahul Gandhi po in yatra ani mek na mun Assam state ta khopakhata tongtrai tur le inhlan thar na hun nei tura temple chunga lu adila ma se adil na chu ti hlotlin sak nilovin temple alu phalsak anilo hei wang hian lung oi lo na hlan tirin Assam Congress roi tu tenen pun khom huai hotin kongpuya an thua BJP sarkar thil ti dan chu thalo an ti thu le mak an ti thu an soi hetia Congress party le Rahul Gandhi te bai vai taka sama hanom lai hian BJP in ropui takin Lok Sabha in thlan campaign bul an tran chho thunga January ni somni pahnia Ayodhya Ram Mandir hon hnu lokin Prime Minister Modi yan nimin January ni somni panga khan Uttar Pradesh a khopakhat Bulansar khua a Lok Sabha election campaign bul tran na anei chunzom nga la mi puitam tak pungkhom ma a Uttar Pradesh Chief Minister Yogi Adityanath le party swai tu sang sang te omla in Prime Minister Modi hian cheng vai bel che sing khat sang ko chuang mantur mason na na tho chi sang sang lungphum hon na hun na mangngal boka mi pui pungkhom antamin Prime Minister Modi hian lom a hlo hle a campaign bul tran na hlo tling tak ni in na soi thei hetianga BJP in ropui na an nei bel zel lai le Prime Minister Modi an lom a hlo bel zel lai hian BJP ni lo party dang tangrual pol India Alliance lamin mason na soi tur an nei hlei thei lo thunga Rahul Gandhi hova Congress party in Bharat Jodo Nya Yatra han buai pui mek la in kan ma maya Lok Sabha in thlan pui lo om tura party dang tenena seat an in sem dan tur le BJP an ma chon dan tur an sual mum hlei thei lo Lok Sabha general election hi April tha emo May tha emo a nei ani tura ngai ania hun tam tak om to lo chuti chunga tun thlenga India Alliance tel party sang sang ten an seat in sem dan tur an la ti fel thei lo awang hian an tan campaign thiam a har em a an seat chan dan tur riat thuai an du to chutiang kara chuan All India Trinamool Congress Party ho tunu West Bengal Chief Minister Mamta Banerjee phei chuan seat in sem dan turan ti fel har lutuka wangin Congress Party le Rahul Gandhi chu na takina ka pa West Bengal a chuan party dang tho pui lova Trinamool Congress yan an ma niya Lok Sabha seat om zong zong an chu vek tur thu puangin regional party lian le chak omna state ta te chuan seat be sei ve vak lo turin Congress Party ya cha Mamta Banerjee hian India Alliance din tu te jinga mi an ni thu le India ti mingpo an mani phua ani thu soin tuna chuan Communist Party lamin he India block a hian thu an nei talutuk nia asiat thu asoya Communist Party Left Party te thu soi le an ngai dan chu apom ve theilo thu asoi bok tin Rahulan Bharat Jodo Nya Yatra hanei mek chuan West Bengal alo lu tani po in telve atum lo thu Bengal Chief Minister hian asoi tel bok hetia West Bengal Chief Minister Mamta Banerjee in Bengal huam chunga Lok Sabha seat om zong zonga chu kim vek an tum thu le Congress Party tana seat da ol an tum lo thu asoi hnu lok hian tun ni lai nikalta January ni somni pali khan Punjab Chief Minister Bhagwan Man po in Punjab a Lok Sabha seat om zong zong Aam Aadmi Party in an hui 5 vek tur thu soin Congress ne na anin kara in biak na om lo thu chanchin bumi te ma a asoi boka Punjab ni lo arampum huap ang chuan BJP ma chon tura party sang sang intel khom India Alliance sa Aam Aadmi Party chu atel thu Bhagwan Man hian asoi thung
ma se athu in India Alliance sa tel ringot ma se seat in sem chungchang beranin lungrual thei chuan si lo chuan BJP tan an hupur om lo viau tura ngai ani chutianga TMC le Aam Aadmi Party ten Congress Party le India Bloc tana thudeng khong tak anaw chua pui mek lai chuan Bihar politics po abuai ruin abo ruak alum thale nikum masa sangni somni pahni August tha BJP nen an tho dun na ti topa Lalu Prasad Yadav Party le Congress Party te sarkar na siampui tu Chief Minister Nitish Kumaran tuna hian Lalu Party RJD le Congress Party chu nung chona BJP lam hoi le atum ni in na lang tunma po in Nitish hian hoi lam malo thlak fo to a nikum masa sangni somni pahni August tha malam zong po khan BJP nen Bihara hian sarkar in trom an siam dun char BJP a hoisan rual khan BJP lamin na taka soi chia in an beizui via va mase tuna ero in soi chiat hi khapri ani tuna Bihar sarkar Nitish Party JDU Lalu Prasad Yadav Party RJD le Congress Party tetel na sarkar hian Lalu Prasad Yadav Pano Pangber Tejashi Yadav Deputy Chief Minister ani meka Nitishan BJP lama hoisan le dayani chuan Tejashi hi MLA fa nga atatlaang tin Nitishan BJP lama hoyani chuan Bihar Legislative Assembly ding mek hi thi tira Lok Sabha General Election nei ruala Bihar Legislative Assembly General Election po nei andu rin ani a chutiang ani chuan party dangtan Bihara chance a chle tura ngai ani Rahulania Yatra nei mekin Bihara luhuna po telatum lo thu Bihar Chief Minister Nitish Kumar hian asoya hetianga regional party lian tene na anin kara chechau zel ani chuan Congress Party mabak ala thim tluang zel don ni inalanga party dang tene na Lok Sabha seat in semdan tur soifel mangsi lova khochaka tanga khothlang holtlang tur kongzo ti angreng vela han buai charchar ani chuan BJP tan an hupurom lo hle tura ngai ani soito thin angin Modi ale BJP ming alarin aro pui zual zele mohti thei turin alo om ve mek boka hetiang ani chuan BJP hian tuna po Lok Sabha seat an nga to te lulnen kumin general election lo om tura hian tuna an seat nei aya tam hian nei lovang ti asoi thei talo ni in nalang heng chanchin national politics a thil thleng le ramchung chanchin thar bengwar thak tak tak tenen in mu chho chun zom zel kan tumanga tunata ne ro chuan heti chin hini le report se next video in mu le theu kan tum don ya chumi ma chu mang tha le ri vek phot ule